Чурапчы улууһугар араас федеральнай тосхол чэрчитинэн олорор дьиэлэри тутуу тэтимнээхтик ыытылла турар. Холобура, улууска тулаайах оҕолор дьиэннэн хааччыйыы программаҕа олоҕуран, саҥа технологияны туһанан түөрт квартиралаах дьиэни тута сылдьаллар. Эдэр предприниматель Дмитрий Захаров дьиэ тутуутунан дьарыктаммыта хаһыс да сыла. Ааспыт сылга Чурапчы нэһилиэгэр тулаайах оҕолорго түөрт квартиралаах дьиэ тутан үлэҕэ киллэрбит. Оттон быйыл бу көстөр тупсаҕай тутууну ЫМХМ диэн саҥа технологияны туһанан саҕалаабыт. Бу ЫМХМ технология диэн именно тиит хаптаһыннарынан оҥоһуллар. Ол эбэтэр нахлёст ууруллан бу сайыллан тахсар. Биирэ туруору, биирэ ытыары. Ону халыҥын бэйэн төһө заказтыыргынан хайыллар, оҥороллор. Туохтар производитель. Биһи улаҕана бу биһине аҕыс слойдаах, ол эбэтэр икки аҥаардаах хаптаһыннарынан аҕыс слой где-то 18 сантиметр курдук буолар халыҥа. Ото билин билиҥҥи уон аҕыстаах буруска тэҥнээх курдук буолар. Түөрт квартиралаах дьиэ уопсай иэнэ 104 квадратный метргэ тэҥнэһэр. Тутуу матырыйаалын ааҕан-суоттаан баран, сакааһынан аҕалан бэрт түргэнник, судургутук үлэ саҕаламмыт. Түөрт күн үлэлээтибит, түөрт рабочай күн, төрдүө буоламмыт. Сүрдээх туох диэххэ судургу, чэпчэки диэххэ дуу. Оттон кран көмөтүнэ уонна кран көмөтүнэн хайаты уонна ити барыта тугунан тутулунна. Глухарынан, болтанан. Бу курдук Саха сирин тыйыс условиятыгар сөптөөх үгүс моһолу көрсүбэт саҥаттан саҥа ньымалары туһанан тыа сиригэр тутуу тэтимнээхтик барар. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы.